El American Bully ya es el refinamiento de ese tipo de perros, donde ya buscaron cabezas en específico, ¿sabes? Características muy particulares, pero ahí es donde queda nadando un perro del que nadie se hizo cargo, ¿no? Que es la primer cruza entre perros mastines o perros gigantes con perro pit, que es ese mix que vemos en todos lados, Sí. del que nadie se hizo cargo, que al final de cuentas es un perro maravilloso, ¿sabes? O sea, es un perro maravilloso porque todo ese movimiento tan viral del American Pitbull Terrier se lo debemos a ese perro, no a este perro ni siquiera lo conocen. Entonces este perro estaba en las sombras siendo criticado y siendo satanizado, Sí, exacto. Por el nombre, cuando el otro perro era el que estaba haciendo, bien o mal, hay que decirlo, bien o mal, porque es un perro que si no sabes manejarlo, pues te genera todos los accidentes que hemos visto.